9.26 Ronny, Cani Fantasia e Lusciotto Valentina Cani Fantasia Eh no, la retina opera che si usa Ma poi facciamo le premi della genetica Combinato per Cani Fantasia Ma adesso niente ci sta Questa è la 126 Tuvo, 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 tuvo Ah, basta, basta, cazzo Dai, tuvo, tuvo, tuvo Ehi, tuvo, tuvo, tuvo Brava, bravissima, brava Numero 27, Rino Luisa Tavarito Ciao Franco Seguire 28